Bu protezde bir alışma evresi oluyor, bir kırılma evresi Evet. oluyor. O da ortalama işte 3-4 günde biraz sabretmek gerekiyor ama ondan sonra ben aslında hep şöyle söylüyorum. Bu proteze alıştıktan sonra protezsiz uyumak gözlük kullanan bir insanın gözlüksüz araba kullanması gibi oluyor. Aynen Rahatsız öyle. oluyor. Aynen. Evet. Yani şu anda ben onsuz sanki o benim olacak illa yanımda. Evet. Her zaman yanımda. Ama çok memnunum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten aşırı. Eğer ben bunu kullanabiliyorsam herkes kullanabilir. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet.